Nos tin ku bisa ku Stellaris Casino ta wordi ta wordi hopi hopi ku nos tatanan. Nos tin ku bisa ku e mesun atenshon ku nos dushi mamanan a haya dia di mama, nos ta bai duna nos tatanan tambe. Tur nos miembronan ku ta tata mester no por keda sin falta di bin riba djasabra dia diesinko di yüni. Pasobra djasabra dia diesinko di yüni nos ta bai tin premio, masha hopi mes premio mes. Pa tur esnan ku ta tata i ku ta miembro di Stellaris Casino, nos a bai tin un total di 5000 dòler na premio, kaminda ku for di ocho or nos ta bai saka seis ganadó pa bin wak ta kuantu ta e premio ku el a bai gana. Meskos nos ta bai hasi nuebe or i meskos nos ta bai hasi dies or. Nos keda kòrda tur hende ku for di ocho or di mainta te ku dies or di anochi bo tin chèns di redeem bo ticketnan tambe pa asina tambe bo risibí bo raffle ticket pa kada sinkuenta punto. Kada sinkuenta punto bo ta risibí un raffle ticket pa abo tambe bira un tata felis felis ganando hopi dòlars aki na Stellaris. Ademas di esei nos ta spera ku nos ta bai haya un kandidat masha grandi mes di tatanan huntu ku nan famia aki den riba riba djasabra diesinku di yüni pero nos ta bai tin algu speshal tambe pa algun tatanan selektá. Esei ta bai ta algo un tiki apart, esei ta un sorpresa, mi no mag di bisa mucho pa nan pasobra nan no sa ainda kiko nan ta bai haya, pero si nos tin algun tatanan selektá tambe ku ta bai risibí algun algun sorpresa, mas kos ku nos a hasi pa dia di mama, pero en general tur nos tatanan nos ta spera nan pa for di djasabra mainta ocho or. Di mainta te ku dies or nan por bai redeem pa kada 50 punto nan ta haya un ticket pa asina tambe nan tambe por partisipá kuminsando ocho or di anochi ku seis tatanan ta bai ta gana. Nos tin otro be nuebe or di anochi i tambe dies or. Den e dianan aki ta un lokura kompleto aki na Stellaris konstantemente bo por wak riba nos social media kuantu ta e mashina ku ta paga. El a bira manera un kustumber ku 14,000 dòler otro otro ta bisa. 17,000 dòler nan ta gané, anto e ta biniendo tras di otro, ke men e ta un cycle awor aki nan ku den e dianan aki ta e mashinnan ta pagando mas hopi mes i nos hendenan sa i ta p'esei nan ta ganando ya tambe. E no ta solamente djasabra, nos kere kòrda ku e wikènt aki ta un wikènt ku nos ta bai dediké kompleto na tur nos tatanan, nos ta kuminsá djasabra manera ku nos ta bisa, kòrda ku e promé raffle ta kuminsá ocho or, despues nuebe or, despues dies or, pero dia di tata tambe. Nos ta bai tin un special caminda cu tur nos tatanan tambe tin chance y tambe tur tur esnan den casino ta bai experiencia e e formato nobo di deal the cash y nos ta bai tin algo special tambe pa dor cu ta dia di tata pa asina tambe nos hendenan por custumbra y wak con miho e deal the cash a bira y con beneficioso e ta pa e hungador.